מ'האלט דאך שוין נאך מעריב, מ'האלט שוין י"א שבט. האב איך זיך דערמאנט די לעצטע מאל וואס מ'האט געהערט פון רבי'ן י' שבט, ס'איז געווען אין תשנ"ב, איז י' שבט געווען טאקע מיטוואך, אבער דער רבי האט גערעדט נישט מיטוואך נאר דאנערשטאג, און די תוכן פון די שיחה איז געווען וועגן י"א. דער רבי האט זיך געקאכט דעמאלט אין י"א. אחד עשר יום מחורב. י' איז א צען, צען איז די עשר ספירות, דאס איז סדר השתלשלות. אחד עשר איז די ענין פון אנתו חד ולא בחושבן, דאס גייט אויף וואס איז העכער פון סדר השתלשלות. מיר האבן גערעדט די גאנצע כוונה פון מתן תורה איז מען זאל נישט בייבן ביי די י', מען זאל דאס איז א הכנה מען זאל צוקומען צו די י"א וואס איז העכער פון השתלשלות. פארשטייט זיך אליין בשעת מעשה האבן אלע געפילט אז דא ליגט עס איז די גאנצע כוונה איז צוקומען צו י"א איז ביי אונז דעם רבינ'ס טאג איז י"א. אבער עפעס רעדן אין פשוט'ע ווערטער וואס איז מער שייך צו אונז, די י' זענען די כוחות פנימיים פון די נפש, מוחין און מידות. דערנאך איז פאראנען די כוחות מקיפים פון די נשמה, דאס וואס איז א ביטול וואס איז העכער פון טעם ודעת. אין פריערדיגע דורות זענען געווען גרויסע חסידים, גרויסע קעפ, גרויסע בעלי מוחין, מיט גרויסע הערצער, מ'האט געדינט דעם אייבערשטן מיט אסאך השגות, מ'האט פארשטאנען טיפע עניינים פון חסידות, און מ'האט געדאווענט, און מ'האט עבודת המידות איז געווען אויף הויכע מדריגות, מ'האט זיך מזכך געווען אין מוחין און מידות. דערנאך איז געקומען א דור פון רגליים און עקביים. עקבתא דמשיחא ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא מיינט נשמות מבחינת עקביים. א פוס האט פארשטייט נישט, האט נישט קיין רגש. אבער וואס איז די מעלה פון א פוס און עקביים? ווי דער באוואוסטע מאמר פון מאמרים פריערדיגע רבי, די מקור איז פון רבי רש"ב, די באוואוסטע משל אז א פוס, די עקב קען מען אריינלייגען אין הייסע וואסער, די קאפ קען מען ניט, אין זודיגע וואסער, די קאפ קען מען ניט אריינשטעלן, די קאפ וויל נישט, דווקא די פוס, די עקב שברגל, דאס קען מען אריינשטעלן אין אין ארט פון זייער הייסע וואסער. און אין רוחניות מיינט עס אז וואו ווערט נתגלה די כח פון מסירות נפש, דווקא אין רגל. א קאפ וואס איז פארשטאנד איז א זאך וואס איז וואס מאנט מסירות נפש וואס איז העכער פון טעם ודעת, איז דארטן עפעס די קאפ לאזט ניט, די קאפ פארשטעלט אויף דעם, דווקא די פוס, אט דארטן ווערט נתגלה מסירות נפש, און ווי שטייט אין די מאמרים, אט דאס איז די מעלה וואס איז דווקא אין דורות האחרונים, כאטש די נשמות זענען נידעריגע נשמות, מען האט נישט קיין גרויסע השגה, ניט מען האט א הרגש, אבער פון דעסטוועגן דווקא דא די כח פון מסירות נפש ווערט נתגלה מער אין די כח אין די נשמה אין די דורות האחרונים מער די פריערדיגע דורות. איז די זעלבע זאך אין עבודת החסידות. אין חסידות אין די פריערדיגע דורות איז טאקע געווען מער גרעסערע קעפ און גרעסערע בעלי לב, אבער דווקא וואו איז מער נתגלה געווארן א ענין? ענין פון ביטול, אפלייגן די זיך אינגאנצן אויף א זייט צו דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס כוונה, אט דאס איז נתגלה געווארן דווקא אין אונזער דור. דאס איז די יוד אלף וואס איז נתגלה געווארן אין אונזער דור, די העכער פון השתלשלות וואס איז נתגלה געווארן דווקא אין אונזער דור. חיים, חיים. נישט מוטשען דיך מער, נאך אביסל גיי איך אהיים. לחיים. לחיים. און משרת הדין דארף מען פארברענגען אויף די פרק פון היינטיגע יאר, און אויף דעם מוז איך זיך פארלאזן, ווייס איך, איז דא נאר א גבול וויפיל א מענטש קען זאגן, איז אלץ וואס איך האב געהאט שוין געזאגט, האב איך שוין געזאגט שבת צו שלש סעודות. על כל פנים איז אזוי אבער. אין די לעצטע העלפט פון די המשך רעדט זיך אלץ וועגן צבאות צבא וואס אידן הייסן צבאות השם, אלץ דרייט זיך דער ענין פון צבא. דעם גייט מיט דעם משל מיט דעם מלך וואס גייט אויף נצחון א מלחמה, דעם דאס איז אויף דאס דאס אלץ צו מסביר זיין ווי אזוי די אנשי חיל קענען דורכפירן די מלחמה, אויף דעם גייט די המשך פון די מאמר. איך זאג חזר'ן אלע ווייסן דאס, אבער פונדעסטוועגן דארף מען עס איבערחזר'ן. אין די פארברענגען פון י' שבט תשי"א, ביים סוף פארברענגען נאכן מאמר, וואס דער רבי האט געזאגט הערט זיך איין אידן, און וואס האט דער רבי געזאגט, בקיצור וואס דער רבי האט געזאגט אזוי, אז ס'איז באוואוסט אז חבד, ביי חבד איז געווען א גרויסע הדגשה אז מ'דארף אליין טון, נישט פארלאזן זיך אויפן רעבן, נאר אליין אליין הארעווען און טון. האט דער רבי זיך אויסגעדריקט אז די זעלבע זאך וועגן וואס עס רעדט זיך אין די מאמר אז מען דארף דארף זיך פארנעמען מיט מבטל זיין די שטות פון די לעומת זה, די קאך פון נפש הבהמית, אז מען דארף עס אליין טון, מען קען זיך אויף קיינעם ניט פארלאזן, נישטא אויף וועמען צו פארלאזן זיך, דער רבי האט געזאגט, מען דארף אליין הארעווען אליין טון. דער רבי האט זיך אויסגעדריקט אז מען מיינט מ'האט אוועקגעשטעלט עמיצער. ער וועט ער וועט אלץ הארעווען פאר אלעמען, און יעדער איינער וועט גארנישט נישט טון. דער רבי האט זיך אויסגעדריקט אזוי, יעדער יעדער איינער מיינט ער וועט אהיים גיין און מאכן זיך א גוד טיים, אזוי איז געווען די אויסדרוק פון רעבן אין די געדרוקטע איז דער קטע איז נישטא, אבער מען הערט דעם טעיפ, דער רבי זאגט, מען מיינט מיט אהיים גיין מאכן זיך א גוד טיים, דער רבי ווארנט איך מיין נישט קיין דברים האסורים חס ושלום, נאר וואדען יעדער וועט גיין איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. דער רבי האט שואל געווען ער מיינט נישט דברים האסורים, אבער איך רעכן א ווארט פון רעבן קען מען לערנען העכער און העכער אין אסאך דרגות. די מאכן זיך א גוד טיים, ס'קען זיין א איד וואס הארעוועט און ער לערנט חסידות, מעמיק אין א מאמר און הארעוועט אין עבודה, מוחין און מידות. ער פילט גוט, כ'האב געלערנט, כ'האב גוט געלערנט, גוט פארשטאנען, כ'האב גוט געדאווענט, ער מאכט זיך א גוד טיים, עס פעלט עפעס, די עול איז די עול, פאראן, די צבא איז מיינט מען האט נישט קיין רואיגקייט, ס'איז נישט קיין רואיגע לעבן, בקיצור, אז מען גייט אין א מלחמה איז נישט קיין רואיגע לעבן. נישטא אזא זאך א רואיגע לעבן. זאגן ס'איז אנגעשטרענגט, די אוויר איז א אנגעשטרענגטע אוויר, זיי רופן דאס אן אין ארץ ישראל אוויר מתוח, דאס איז אנגעשטרענגט, ס'נישטא קיין גוד טיימס דא, ס'איז א עול. א איש צבא האט אן עול 24 שעה, האט נישט קיין צייט פון מאכן זיך גוד טיימס, אמת'ע סאלדאט. אט דאס האט דער רבי געוואלט איינפלאנצן ביי אונז, אט די נקודה אז מ'איז אין א צבא, דא האנדלט זיך וועגן כל זמן כל זמן מ'האט נישט געביטן די גאנצע וועלט איז א מצב פון מלחמה. כל זמן יעדע איד האט נישט אנגעהויבן לערנען חסידות און יעדע איד לייגט נישט קיין תפילין, איז מען אין א מצב פון מלחמה. כל זמן די וועלט איז אינגאנצן נישט געביטן געווארן, איז א פראבלעם. אט דאס איז די נקודה פון דעם רבינ'ס א חסיד. דער ענין פון צבא וואס רעדט זיך אין דעם המשך, אט דער יאך פון כסדר אנגעשטרענגט. ביז די לעצטע נצחון. לחיים לחיים. האסט א גאנצע נאכט יעצט. זיי בלייבן? וואס? זיי אלע אוועק. זיי בלייבן? ביז 11 וועלן בלייבן. ביז 11? א דזשאוק. 45 מינוטס. איך וויל איך וויל זיי נישט ענג מאכן. I don't think you could make anybody angry by all time. I don't think you know how. לערנט דער רמב"ם אז ביישות דארף זיין מיט כוונה, דאס האט נישט שייכות צו דעם. דעת כל חסידיך. דעת כל חסידיך. לכל הארץ כל רצונך. אזוי?